أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Хириял диналъул вацал, хириял диналъул яцал, Аллагьас гьаб РабигӀул-аввал моцӀ нилъее баракат бугеблъун гьабеги. Аллагьас нилъ киназдаго хӀакъаб-хӀакъаблъунги бихьизабеги, мекъаб-мекъаблъунги бихьизабеги. Гьанчи гьаб РабигӀул-аввал моцӀалъ нилъеца бицунеб жо букӀуна аварагасдехун бугеб рокьиялъул, аварагасдехун бугеб цинги гӀишкъуялъул, гьелъул бицунаха. Амма цинги щивав чияс кинабго жоялъул хал гьабула жиндирго, жиндаго бичӀчӀулеб къагӀидаялъ. Масала, нилъеца рокьи нилъеда абунани, нилъеда нилъерго къагӀидалъ бичӀчӀилаха гъоб. Гъоб асхӀабзабазул букӀараб рокьи бичӀчӀизе кканани, асхӀабзабазул гӀумруялда раккизе ккола. Гьанчи гъолъул хӀасил гьабун абунани, асхӀабзабазул букӀун бугоха рокьи, жодор черхалдасанги, жодор агьлуялдасанги, жодор боцӀи-малалдасанги, кӀиябго хибилалда гьоркьор ругел жододасаги цӀикӀкӀун авараг вокьи, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьеб букӀун буго. Гьеб бихьизабун Абу Бакар асхӀабас нохъоялдаги, гьеб бихьизабун хутӀа-хутӀарал асхӀабзабазги. Жакъа нилъеда бичӀчӀизе кканани, нилъер аварагасдехун бугеб рокьи кинаб уровеналда бугеяли, нилъеда гьеб хал гьабизе кӀола, масала, жакъа гьаб бакӀалда мажлисалда рукӀиналдалъун сундуй зарал кканани, нилъеца гьаб мажлис тезе бугеб. Сундуй зарал кканани, нилъеца салат битӀи тезе бугеб. Гьеб цӀадиралда лъунани, гьелъ нилъей бичӀчӀи кьелаха. Живго авараг вокьи нилъеда гъолъул кӀвар бичӀчӀизе кканани, нилъеца хал гьабизе ккела, диналъул вацал, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам аварагги, гьесул рисалатги нилъехъ жакъа щун букӀинчӀаанани, нилъ рукӀине рукӀараб даражалъ. Масала, гьикъеха, лъица малъун нилъеда лъараб кванараб квеналъ кваназе кколел рукӀин? Лъица малъун нилъеда лъараб хӀажатханалъул парчи босизе кколелъи? Лъица малъун нилъеда лъараб чӀахӀияз рахъине кколел, чӀахӀиязул адаб, гьитӀиназда гурхӀел гьабизе кколелъи? Лъица малъун нилъеда лъараб эбелалъул хӀатӀида убач гьабизе кколелъи? Гьаб кинабниги бугебщинаб нилъеда жани, халкъалда жани бугебщинаб берцинабщинаб жо босанани, аварагасдасан бачӀараб буго гьеб, гӀалайгьиссалату вассалам. Аварагасул рисалатги аварагги гуреанани, гьеб жо жакъа букӀинаро. Гьанчицинги гъоб аварагасул гӀумру лъайги, аварагасдехун рокьи дагьлъарагӀан, гьелдаса нилъги рикӀкӀалъулел руго. КигӀан гӀалимзабаз вагӀза гьабунаниги, кигӀан нилъеца бицананиги, нилъее гьеб жоялъул къимат гьечӀегӀан заманаялъ нилъер иш лъикӀ букӀине гьечӀо. Гьанчи рачӀаха, диналъул вацал, Шамил районалъул жамагӀат, жакъа масала нилъеда рагӀанани, Дагъистаналда унти баккун бугин, лъикӀа гьечӀеб цо бакӀалда унти баккун бугин. Нилъ Шамил районалда гъоб унти гьечӀила абун рахӀат хочӀого нилъ рукӀунищ? Нилъер рахӀат хвей букӀуна гури гъолъул, валлагь, гьани ккезе гурин, гьани баккизе гурин, заранее гъолъи цӀодорлъи гьабизе лъугьуна гури нилъ. Гъодинго нилъ ругеб заман буго кутакалда захӀматаб заман. ЗахӀматаб заман кин абунани, гьалеха дица гьикъан жакъа магӀарумат бичӀчӀуларев чи вугищила абун. Кинавниги чиясул рокъо лъимал эбел-инсул мацӀалъ кӀалъалищха? КӀалъалищ? КӀалъаларо. Жакъа нилъеда нилъер лъималазе нилъерго мацӀ кьун бажарулареб мехалъ, хутӀа тараб жоялъул кин бицинеб? Гьединаб заманалъ руго нилъ. Нилъ руго, масала, ну, кин абилеб, 20-ги, 25-ги соналъ цебе бихьиназул джинсалги ретӀун чӀужугӀадан йихьанани, малацайилан гъой. Жакъа гӀадамасда жойлицин кколеб гьечӀо гьеб жо. Гьеб жо бегьулар жойлицин кколеб гьечӀо, вилълъинги-вилълъун эмен базаралде кӀун жидерго ясаз джинсалги росун рокъов вачӀо. Гьединаб заман буго жакъа. Жакъа нилъер заман буго, дир гьалмагъас бицан дида. Цо гӀусал къватӀил чи вуго ав, гӀусал лъулев чиха, Москваса ракъарал нилъер руччаби рачӀунел руго асухъе гъоре, гьал гажал халат гьаризе. 500 доллар цо гожоялъухъги кьун. Гьас гьикъулеб буго гъозда, нужее эб щибизе къваригӀун бугеб гьеб гожо? Жал ругин амма гъоз цо эмойила абураб движениялъул чагӀи. ХъахӀилаб расги, халатал гажалги рукӀунел. Цинги дуниялда бугеб ахӀвал-хӀалалъул бицинего бицинаро, нилъеда уже бихьулеб буго гӀемер рикӀкӀаде инчӀого родитель гӀадин родитель дуаги, бихьин цинги мегеж тарал руччабиги, чан жоха бугеб дуниялда, гьагъабгощинаб жо сверун лъугьунеб мехалъ, жакъа хӀалхьиялда гӀодоре чан нилъ ругонани, гьеб жо букӀун нилъер гӀантлъи. Лъиданиги хӀинкъун, лъикӀавлъун васниги ясниги лъугьинабизе кӀоларо. Лъималазда жаниб лъезе ккола лъикӀал чагӀаздахун рекӀел бухьиги, лъикӀал чагӀи рокьиги. Цо пуланав чияс, чагӀаца, гъол цо 90-й годалги гурохъа, 2000-й годал рукӀун ратила гъол, цо мавлид ахӀулел чагӀи дагьаб заман букӀана гъолха. Да мавлид ахӀулел чагӀи рукӀунароан гъол мехалъ. Гъолъ цинги цо гьанив вукӀана нижер цо гьанчи гъо киназдаго лъалаго цо Аслудинила абун, дов Нашидул Исламха, гьагъав цо Шайх ГӀамрил мунагьал Аслудин, гъовги жоги кӀиялго цадахъ ккана ниж цо пуланаб бакӀалдахъ. Гьанчи гъов ниж ккараб рокъо жани къецӀун кинабниги къадал ругоан футболистазул суртаца цӀун. Гьанчи цинги, гьанчи жани щун хадуб цо гьитӀинаб-къинагӀаги кӀалъай гьабилин гьазие абун, цо дагьаб вагӀза-насихӀатги гьабилин щунги ругелъул, гьав дур гӀагарав чи щил гьикъан дица гъов рукъалъул чиясда, гъов къеда чӀварав чи. Гурилла абун гьас, гьав щивалиго Марадона лъаларо цо чи вугила абун гъоз. Ва гьав цо гӀагарвищхайила абуна, гурила абуна гъовги, гъов щивалиго вугила. Цо вацгӀалгӀаги гьечӀищ гьазда гьоркьойила абуна, гьечӀила абуна, цинагӀалгӀаги гьечӀищила абуна, гьечӀила абуна. Вагь, дуца алкъадада щайха чӀван ругел дур гӀагарав чи ратичӀунани. Цинги гьал ругилаха дуниялалда цӀарарал футболистал, гьадин-додин, наоборот, дие вагӀза гьабизе байбихьана гьас, гьеб жоги лъаларо мун щибали гьаниб мавлид ахӀулевилиги абун. Цинги ахиркъадги мавлидги батана, гъов вас футболистлъунги лъугьун, гъосул лъикӀав футболист вахъиналъул нияталда гьабулеб мавлид. Гъодинаб мавлид гоцин батана гъодинаб. Цинги абунаха эбел-инсуда, эменни гьечӀоан гъосулха, инсу рахъалъ гӀагарчи руго, эбелги йиго асул, жакъа гьав васасда бугеб гӀайиб щиб, гӀумруялъ таргӀида нахъа векерахъдизавизе кканани гьав чи. Босун торгӀоги кье 10 жо рокъов кӀалищ абулар асда. Щай гьаб гӀумру гьасие? Гьанчи мавлидцин футболалъе гӀун гьабулеб мехалъ, гьагъадинаб рокьиги ургьиб бугеб мехалъ, нилъер лъималазул авараг вокьулел наслаби кида рахъунел? Рахъунаро. Жакъацинги кӀвар буго, чара гьечӀого нилъер къварагӀар жо буго, лъималазда жани аварагасдахун, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, рокьи лъезеги, гьеб мехалъ гъосул тӀабигӀат-гӀамалги нилъее бокьула. Гьанчи, масала, цо кинила абунаниха, масала, цо вукӀунарищха щивав чиясул хаслъи букӀуна, цо художникас сурат бахъизе ккани, берда рехулеб цебе букӀуна хаслъи. Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, сундалъун бусурбабаздаги капураздаги дуниялда гьоркьо авараг сундалъунха машгьурлъарав, сундалъун тӀивитӀарав? Цинги цо капурчияс хъван бугоха, дуниялда бищун, цинги цӀар арал, цинги чагӀазул 100 чиясул тӀехь, гьезул тӀоцев аварагги хъван бугоха. Сундалъун гъов машгьурлъарав? ТӀабигӀаталдалъун машгьурлъанаха берцинаб. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.